Yo, kembali lagi di Derazania bersama gue Fauzan di sini di bagi-bagi guys. Ya, di video kali ini kita bakal bagi-bagi sound effect, background dan green screen guys. Dan itu ukurannya hampir 40 MB guys. Dan kita bakal lihat isinya ada apa aja guys. Oke. Ya, di sini gue pakai ZR Receiver guys. Dan namanya ini paket lengkap guys. Ini guys. Ada part 1 dan part 2. Dan di sini ada sound effect Magnificent Star ya guys. Ini gue tambahin di sini, gue kumpulin pokoknya guys. Dari beberapa sumber gue kumpulin. Ada yang cut sendiri, ada yang dari YouTube orang ya. Jadi beginilah guys. Jadi terima kasih kepada YouTube yang sudah gue ambil bahan-bahannya guys. Ada yang gue edit sendiri. Ini di part 2 sih kebanyakan nih gue edit sendiri guys. Gue ambil sendiri, gue download sendiri, terus gue ubah ke MP3 video lagu itu. Gue ubah ke MP3 jadi lagu guys. Kayak gini guys. Ini hasilnya video guys di YouTube. Terus gue download, gue ubah jadi MP3 guys. Clip name, nah ini banyak guys. Lihat saja. Oke. Green screen, nah di sini ada anim zoom, menggarox ya. Di sini ada meme sound juga, meme sound ya, meme sound. Oke. Ada ini tuh yang lari guys, yang lari teriak sambil lari. Ini pokoknya kalian dengerin aja guys. Ini oke lah, ini buat musik sedih nih guys, yang Day X You How ini lah. Itu buat sedih guys. Oke, part satunya ada directed by Robert gitu. Ada green screen sheet marker. Di sini, kalau di sini kita ngacak guys, yang ini. Soalnya ini bapak ya dari orang gitu guys. Gua gabungin. Kalau ini enggak. Part 2 itu gua bikin sendiri. Mau bikin sendiri guys. Maksudnya ngambil sendiri guys. Oke. Ini yang ini aslinya panjang guys, 4 menit videonya. Terus gue download videonya, gue jadi MP3, terus gue potong bagian yang ada sound efeknya doang gitu guys, yang sangat diperlukan ya. Ya kalian mau download tinggal lihat aja link di deskripsi guys. Di sini ada kok bentuk zipnya kalau nggak salah guys. Bentar. Nih paket lengkap guys. 49,8 MB guys. Ini ntar gue bakal taruh linknya di deskripsi guys. Oke guys, mungkin segitu aja. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Support terus, dukung terus channel kami guys, biar berkembang gitu guys. Oke, thank you for watching. Semoga bermanfaat and see ya.